Kor ghibâ ka sowarghâ ghu'-lagghu' nyèwa'a karaoke'na ghulâ sowarghâ. Madina ghulâ sala, ghu sampèyan lagi dhingngaghi bâbudhiyân. Ghu'-lagghu' è sowarghâ nèka. Mon bâdâ lagu, "Dan masih aku rasakan." Kecupan bibirmu. Cempen dong abana aku, wale, wale, mor hak hok, hak hok, pane lagu ini ya. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhan. No. Lha, ta' napa nèka lagu, tapè bâdâ faidana. Tiap perbedaan di antara insan justru menunjukkan keadilan Tuhan. Karena kalau semua kerja kantoran, pasèra sè ajhuwâlâ acan. Kalamun tika ta' nèser. Kalamun tika ta' senneng. Anapa mè' ghi' ajhulu tanang? Akadhi aparèng pangarebbhân dâ' abâ' bulâ. Seddheng bulâ pon la nèser. Seddheng bulâ pon la senneng, dhika pas majâu dhâri bulâ. Ta' paddhâng marghâna, dhu dhika sè mapotos tarèsna, dhikana dhu tèghâna. Biasa aja kali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. Al-ayah, sadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh. Secara khusus ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Mahmudi, dâ' salèrana bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ hormati. Jhughân ta' kalèp ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan, ajunan sè molja Kiai Haji Min Haji, jhughân bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Khosyuddin, ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Basit, tor ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Sirajuddin, bân sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir. Nyo'on sapora bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut satu per satu karna katerbatasan pangaonèng. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu per satu secara rinci, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, secara istimewa pemangku dhisa setempat beserta seluruh jajaran aparatur dhisa, sè nyeppowè dusun, sè nyeppowè kampong, bân sadhâjâ wali santriwan, wali santriwati, hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat yang hadir. Dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin haqqul yakin, ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è sa'at samangkèn kaulâ bân ajunan ètakdir bi' Allah èpadhâddhi orèng sè alaksana'aghi ibâdâ Ramadan. Bânnya' bhâlâ, bânnya' kalowarga sè è taon bâri' apasa'a bhâreng, tapè mangkèn ta' bisa asareng kaulâ ajunan. Artèna, bâdâ sabâgiyân kalowarga bân bhâlâ ampon dâpa' omor, tapè kaulâ bân ajunan sareng Allah ghi' èparèngè omor sè lanjhâng tor barokah. Samoghâ'â sadhâjâ sè hadir ghi' èpanyapo'a Ramadan taon dâteng. Mandhâr sadhâjâ sè hadir ghi' tapangghiyâ ka pasa'an taon dâteng. Mon pasa'anna bân taon pagghun dâteng, hadirin, kèng sè èkatako' kaulâ bân ajunan ta' bisa ngambâ' polè. Mon Ramadan ta' kèra burung, bân taon pagghun bâdâ. Kèng bâ'engghiyâ ghulâ bân sampèyan taon dâteng pagghun bâdâ. Wallahu a'lam. Makè sè neggu' mik padâ ta' ètemmo jhâ' matè dhi-budhi. Mandhâr sadhâjâ sè hadir sareng Allah èpalanjhângnga omor sè barokah. Sadhâjâ sè hadir èpadhâddhi orèng salamet dhunnya akhèrat. Kèng insyaallah, nyapo'ong kaulâ bân ajunan dâ' ka Ramadan ka'dinto ampon tandhâ bahwa kaulâ ajunan bhâkal èpadhâddhi orèng salamet è akhèrat, bhâkal dhâddhi orèng bhâjjhrâ è akhèrat. Artèna sadhâjâ sè hadir bhâkal dhâddhi ahli sowarghâ. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sèttong bâkto Ghustè Kanjeng Nabi ketika asholat Jum'at, hadirin, ka'dinto bârâng kata maos khotbah, Kanjeng Nabi ka'dinto pas adhâbu amin. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka bârâng kata khotbah dâri lèngghi manjheng, entar dâ' ka tempat pakhotba'an Kanjeng Nabi, wah, adhâbu amin, amin, amin. Mangkana sampè' mangkèn orèng maca khotbah nèka imam kapan mangkata kan amin, ta' ènggi? Amin. Tapè mangkèn sè adu'a Bilal. Napa engko' du'ana? Allahumma qawwil Islam minal muslimin wal muslimat. Akhirnya imam sè maca khotbah ka sapa? Amin, amin. Wansurhum 'alal mu'anidin. Rabbi ikhtim lana minka bil khair. Wa ya khairan nasirin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ente jhâ' amin ghâllu. Arè kèng conto nyo'on Jum'atan bi' tatangghâ dhâggi'. Dhâddhi, imam ketika ongghâ'â nèka sampè' mangkèn pagghun maca amin. Kèng mangkèn sè adu'a nèka Bilal. Lambâ' Kanjeng Nabi nèka amin. Sè adu'a ta' èpangghi jhâ' sèra. Kèng Kanjeng Nabi la amin, amin, amin sanèka. Lastarè Jum'at bâdâ sèttong sahabat mator dâ' Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, laqad sami'na kalimatan lam nasma'ha min qabl." Kaulâ ghellâ' ngèdhing sèttong kalimat, ya Rasul. Sè kalimat ka'dinto, lam nasma'ha. Sabellunna ghulâ ta' toman ngèdhingngaghi. Ajunan biyasana pola maca'a khotbah nèka la biyasa ongghâ. La ghellâ' sampèyan mè' ngangka' tanang, pas amin-amin. Napa sè èmaksod mè' ro-moro bâdâ aminna? Kanjeng Nabi pas ajâwâb, faqalan Nabi, "Arada li Jibril, faqala li." Engko' ketika mangkata khotbah ghellâ' bâdâ Malaèkat Jibril dâteng ka engko', kèng Malaèkat Jibril jhâ' ta' èkatèla bi' kakè. Malaèkat Jibril pas adhâbu, napa dhâbuna Malaèkat Jibril? "Ya Rasulullah, ba'uda man adraka Ramadhana wa lam yughfar lahu." Kanjeng Nabi, ba'uda, samoghâ'â èpajhâu dâri sowarghâ. Ya Rasulullah, samoghâ'â jhâu dâri rahmat. Ya Rasulullah, samoghâ'â jhâu dâri kasalameddhân. Man, pasèra sè ènyo'onnaghi jhâu dâri sowarghâ bân kasalameddhân? Man adraka Ramadhan, pasèra orèng sè nyapo' bulân Ramadhan, apasa è bulân Ramadhan, tapè wa lam yughfar lahu. Kèng, orèng nèka marèna pasa'an dhusana ghi' ta' èsapora sareng Allah. Mon bâdâ orèng nyapo' bulân Ramadhan, ternyata maso' ka tellasan dhusana ta' lowang sama sakalè, èdu'aaghina mandhâr jhâu dâri sowarghâ. Mon jhâu dâri sowarghâ, maso'? Kanjeng Nabi pas ajâwâb, "Amin." Mandhi rè, Ka'. Mon la Kanjeng Nabi sè adhâbu amin nèka, wah, korang napa polè? Sè adu'a Malaèkat Jibril, sè amin Ghustè Kanjeng Nabi. Anapa mè' èdu'aaghi saka'dinto bi' Malaèkat Jibril, hadirin? Mè' tèghâ ghâllu Malaèkat Jibril orèng sè maso' Ramadhan pas ta' èsapora mè' èdu'aaghi calaka. Ma' tèghâ? Bânnè Malaèkat Jibril sè tèghâ. Mon bâdâ orèng lèbât è Ramadhan, pas dhusana ta' lowang, kèng cè' sarana, tè. Ma' sara dâ' remma. Ramadhan nèka ta' osa apasa sampèyan, ta' osa maso' ka Ramadhan. Ghi' bulân Rebbâ ri'-bâri', ghi' ta' maso' ka Ramadhan, ghi' ta' apasa, ghi' ta' atarawi, ghi' ta' ngajhi. Kèng sampèyan la andi' parasaan senneng, la bhunga polana sakejjhâ' aghi' bhâkal Ramadhan. Kadhi napa ca'na Kanjeng Nabi? "Man fariha bidukhuli Ramadhan, harramallahu jasadahu 'alan niran." Mon bâdâ orèng kapèdhi bhunga attas maso'na Ramadhan, orèngnga ghi' lo' apasa, orèngnga ghi' lo' atarawi, ghi' ta' adarusan, bân ghi' ta' maso' ka bulân pasa. Kèng atè la bhunga kaadâ' polana sakejjhâ' aghi' apasa'a. La èharamaghi nyeddhing apoy naraka kolè'èng. Ghâmpang napa ta' ghâmpang? Ghi' ta' apasa, hadirin. Ghi' ta' maso' ka Ramadhan. Kèng la bhunga kaadâ' polana sakejjhâ' aghi' Ramadhan. Èharamaghi nyeddhing apoy naraka. Ghâmpang. Kèng sè bhunga tadâ'. Mon sossa kabbhi. Korang 5 arè pas adâ-kandâ. 5 arè aghi' pasa'an, Ka'. Ta' iyâ, Lè'. Ko' mon nasè' nomer pètto', roko' bân kopi sè èkatèla' kadâ'. Jhâ' ghi' ta' apasa. Ghi' ta' apasa la ruwet sè aroko'an. Tapè nèka, ko' bârâ', dâ' bârâ' Bluto rowa. Mon è kanto adâ'. Nèka sè bânnya' ka bârâ' otabâ ka tèmor sakalè. Ka tèmor paraghâ'ân parènduwân. La ma' bisa bâdâ carètana orèng maso' ka Ramadhan ka'dinto dhusana ta' èsapora. Sampèyan maso' è Ramadhan nèka ta' osa maca istighfar, Ka', ta' osa. Astaghfirullah, astaghfirullah. Bhunten lo' mènta sapora. Kèng apasa. Kadhi napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Man shoma Ramadhanan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Wa fi riwayah, "Wa ma ta'akhkhar." Pasèra orèng kapèdhi sè apasa. Kèng apasa tok nèka lho, ta' sempat maca istighfar. "Ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Dhusana dhâri Ramadhan taon bâri' ka taon samangkèn bi' Allah èsapo. Wa fi riwayah, "Wa ma ta'akhkhar." Bânnè coma dhâri Ramadhan bâri' ka Ramadhan mangkèn, tapè dhusa dhâri Syawal è adâ' ka Ramadhan bhâkal dâteng, bi' Allah la èsapora kaadâ', dhusana ghi' ta' èkalako. Kèng apasa iman bân ngarep ridhona Allah, dhusa sè bhâkal èkalako bi' Allah la èsapora kaadâ'. Ta' osa mènta sapora, apasa la èsapora dhusana. Dhâddhi, mon pas bâdâ orèng maso' ka bulân Ramadhan, pas dhusana ta' èsapora, nèka ca'èpon Malaèkat Jibril kèng cè' sarana nèka. Ngèdhing, ra? Ora dina. Pong tempona para' marè, ma' lèngas dhâddhina. Enjâ' sossa kabbhi mon sèttong. Mandhâr bi' Allah èsapora kabbhi, amin. Lha jhâ' rèngan ghulâ apasa nèka. Masa' ta' èsapora'a? Ada orang puasa tapi dosanya tidak diampuni. Dâ' remma, apasa, ta' adhâ'âr, apasa, ta' ngènom. kèng al-jawarih, anggota pagghun alako dhusa, hadirin. Pasèra orèng sè alako dhusa è bulân Ramadan ka'dinto, maka pasana kalo ollè lapar bân arjhâng. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, "Khamsun yuftirnas shaim." Bâdâ lèma' parkara ka'dinto maèlang dâ' ka ghânjhârânna pasa. Napa'an? Sè lèma' nèka. Arasanan, terros du-ngaddu, terros sompa lècèk, terros ajhelling kalabân syahwat. Ka'dinto mabâttal ghânjhârânna pasa. Mangkana ghulâ bâk ta' patè setuju na'-kana' mangkèn bâdâ istilah ngabuburit, ngabuburit. Apa ngabuburit? Nyarè malem. Kalempa' pas sepèdaan, pas neng-enneng ro' bong-embong pasar Kapidhi ka bârâ' ka tèmor. Nyamana ngabuburit. Yâ jhâ' la èembong bânnè karo ngabuburit, ngabâs burit apa? Lha, kapan sanèka nè pasa nèka pas èlang ghânjhârânna, hadirin. Mangkana bâdâ ma abthalas shaum, bâdâ ma abthala thawabahu, bâdâ sè mabâttal pasa, bâdâ sè mabâttal ghânjhârânna pasa. Nèngalè aurat nèka ta' bâttal pasana. Sampèyan ta' andi' otang pasa. Kèng ghânjhârânna pasana ghemmet. Mangkana bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, "Kam min shaimin laisa lahu min shiyamihi illal ju'u wal 'atas." Bânnya' rèng kapèdhi sè apasa, tapè pasana coma ollè lapar, coma ollè arjhâng, ghânjhârânna ta' ollè sakalè. Ma' bisa, sè èpasaè coma nasè' bân aèng, sementara lèsan pagghun akandhâ kajhubâ'ânna tatangghâ, kopèng pagghun ngèdingngaghi rèng arasanan, tèngal pagghun nèngalè aurat. Bâdâ napa tadâ'? Sobung-sobung sè ngakowa. Ter bi' Allah èsapora bhâi, Ka'. Kobâtèr, yâ la mon enga' ghânèka ghulâ bân sampèyan kèr-pèkkèran, mon pas teppa' ka sè èdu'aaghi Malaèkat Jibril ka'emma ghulâ bân sampèyan. Padahal Ramadan nèka ca'èpon ghellâ' ghân apa sèttong, mangkana lambâ', "Ya Ramadan, ya Ramadan, ji'na ilaika bil ghufran. Ya Ramadan, ya Ramadan, ji'na ilaika bil ghufran." Ramadan, kaulâ dâteng dâ' ka ajunan bil ghufran, kalabân pangapora. Orèng sè maso' Ramadan secara otomatis pagghun èsapora dhusana, hadirin. Sè penting pasana teppa', sè penting pasana. Mangkana ghu-lagghu ketika maso' takbir nè, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar, walillahil hamd. Ènte' tokonya guru, iyâ. Ketika takbir berkumandang, sadhâjâ manossa sè apasa, "Kayaumin waladathu ummuhu." Sadhâjâ ajunan padâ bân bâji' sadhâjâ. Ka Allah dhusana sampèyan èsapora. Mangkana atakbir èparajâ, èpaagung Allah malem ka'dinto. Mangkana torè takbiran nèka, po-seppona ka masjid, nè'-kènè' ngajhâk. Tor kadhâng sè rajâ nyomat mercon, sè kènè' atakbiran. Adâ' ètel-potel sala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Iyâ, mon ilham nang timis najis, jâ. Walillahil hamd. Bânnè ilham, walillahil. Sè seppo la adâ' darusan, ghi? Darusan colo', jâ. Takbiran, sè kènè' ajhâri. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira. Apa? La, tako' nangès kok, ta' kowat. Mending terrossaghi, rè. Hah? Nyaman? Iyâ, apa cang salonna ghulâ? Ghulâ mon salonna nyaman, la ghuwâ tok. Nèka salonna sala nyaman, pas ghi' adhep ka ghulâ nèka. Adâ' nyarèng. Operator, èdu'aaghi dâ' sampèyan, mandhâr maso' sowarghâ bân lon-salonna jâ. Iyâ, paghubân sè malarat bi'-dhibi'ân budiyân sampèyan. Sè laènna jhâlân sampèyan kol-pèkolan. Kor ghibâ ka sowarghâ ghu'-lagghu' nyèwa'a karaoke-na ghulâ sowarghâ. Madina ghulâ sala, ghulâ sampèyan lagi dingngaghi bâ budiyân. Ghu'-lagghu' è sowarghâ nèka. Mon bâdâ lagu, "Dan masih aku rasakan." Kecupan bibirmu. Cempen dong abana aku warè, mor hak-hok, hak-hok, bânnè lagu iyâ rèya. Ta' napa bânnè ta' ollè lagu, sè pentèng laguna kodhu saè, ta' napa mon lagu saè, ta' ènggi? Mon laguna lagu saè, ta' dhâddhi ghi' buru, "Ya Ramadan, ya Ramadan, ji'na ilaika bil ghufran." Kan saè nèka. Sè ta' ollè sè dâ' iyâ rowa. Obu' lancèng loros celleng è ribondhing. Dhu enga' mosèng. Dhu enga' mosèng. Ta' ollè. Mon lagu-lagu adhâddhiyâghi tako' ka Allah, bhunten, ta' ponapa. Al-ghina mitslul kalam, lagu nèka padâ bân dhâbu, hadirin. Persis. Kaulâ bahas lagu, ghi' ta' bahas musik, kaulâ bahas lagu. Lagu nèka padâ bân kandhâ. Mon adhâddhiyâghi tako' ka Allah, boh, lagu nèka saè. Ta' napa ka lagu. Napa? Wong ghi' laguna omas nèka lho. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhan. No? Lha, ta' napa nèka lagu, tapè bâdâ faidana. Tiap perbedaan di antara insan justru menunjukkan keadilan Tuhan. Karena kalau semua kerja kantoran, pasèra sè ajhuwâlâ acan. Lah, apa mon dâ' iyâ? Kèng mon dâ' iyâ rowa sè ta' patè lebur. Taki-taki tuk, taki tuk. Kereta berangkat. Taki-taki tuk, taki tuk. Hatiku gembira. Bocah makè Madhurâ lambâ' lagu buru lebur Madhurâ lambâ'. Ta' ènggi, Ka'? Lambâ' nèka bânnè lagu Madhurâ, sendhèlan lambâ'. Saamponna tello arè. Bukan lagu nèka. Roh amit adhu Ghustè. Nyo'on èdhi dâ' ka kobhur, nèngalla bhâdhân sè ancor. Roh ngabâs dâri jhâu, dâ' bhâdhân sè ampon bâu. Enga'-enga' bhâdhân sèngko' arèya kennengngan tako'. Nèka lagu, nèka laguna rèng Madhurâ. Kèng pan èka lagu adhâddhiyâghi tamba iman dâ' Ghustè. Lebur napa ta' lebur? Nèka ghi' dâ' musikka, panabit molaè bâdâ musikka, muncul Banjarian. Allah adhâbu dâ' Kanjeng Nabi, orèng Islam wajib ngajhi. Aghâma Allah nyara tèngghiyaghi. Odi' sakalèyan jhâ' paroghi. Lebur napa ta' lebur? Sajân ka budi ada perkembangan. Ternyata bânnè coma lagu religi, muncul lagu laèn. Bulâ dâ' dhika duwâllè sanget terrona. Mon èkaparlo du'alè pas èlamara, kaburuna èpènta'a dâ' ka orèng towana è bulân dâteng. Ah. Ah, panas nyaman. Jhâ' ta' nyaman, jhâ' karo kèng aèng adâ' bu'-buwânna jâna. Bhunten aghâjâ' kè, toko paèngan aghi anggur èkakan bi' ghulâ. Pasa'an, abâ' mon ghi' ta' ngakan marè bâdâ. Apa ghellâ' morib ghi' ngoca' pasa'an, yâ? Allahumma sholli ala Muhammad. Lè satengnga jam la. Tèngghu jam aja, Bu. Coba main hak-hok, hak-hok ketthok. Oh, pas cengngeng, ta' ngèdhep sakalè, cè' peddhâng lo' toman orèng ghântheng kakè buku. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ba'uda man adraka Ramadan. Barang siapa yang nyabbhu' Ramadan, napa nyabbhu' nè bhâsa Indonesia? Hah? Iyâ, nyabbhut. Barang siapa yang nyabbhut, pas pentong bânnè kala-kalè ko'. Ngaè kennèng bâlât, yâ. Nyabbhu' nèka termasuk bahasa Madhurâ sè tadâ' bahasa Indonesiana. Apa? Nyalip. Apa nyabbhu' bahasa Indonesia? Nyabbhu' nèka adâ' bahasa Indonesiana. Judhu nèka adâ' bahasa Indonesiana kèya. Apa? Jodoh. Bânnè. Ko' mon apèjhât ka kakè, ko' ta' pas judhu, Lè', pas nyaman bârâs. Apa? Saya kalau dipijat kamu jodoh deh ya. Ngandung makè èpèjhât kakè jâ' mangkana. Lè kan bâdâ rèng apèjhât, atamba nèka bâdâ judhu, bâdâ ta'. Apa bahasa Indonesia? Orang berobat itu ada yang jodoh, ada yang nggak jodoh deh ya. Apa? Ada yang baras, ada yang nggak baras gitu ya. Termasuk sama-sama ta' barasnya bân sapi datu sè bâbâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan, walam yughfar lahu, dan dia tidak diampuni dosanya, maka nèka sè èjhâuwaghi, sè èdu'aaghi, ba'uda, jhâu dâri rahmat, jhâu dâri sowarghâ, jhâu dâri kasalameddhân. Samoghâ ta' teppa' dâri sala sèttong sè hadir kasempadhân mangkèn. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Ma' bisa ta' èsapora dâ' remma, Ka', jhâ' kabhâghusânna Ramadan nèka cè' bânnya'. Al-hasanatu fihi bi alfi hasanatin fima siwa. Kabhâghusân sakalèyan sè èkalako è bulân Ramadan padâ bân kabhâghusân 1000 kalè sè èkalako è lowar Ramadan. È lowar Ramadan, kalakowan bhâghus nèka coma ètèkel 10, orèng ngajhi sahurup èghânjhâr 10. "Man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanah, wal hasanatu bi asyri amtsaliha." Sampèyan è lowar Ramadan ngajhi, setiap sèttong hurup ka'dinto coma ètèkel 10. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Nèka mon hurup 100 sampèyan ollè ghânjhârân 1000. Kèng è dâlem Ramadan, sèttong hurup ka'dinto ètèkel 10, tiap 10 nèka ètèkel 1000. Dhâddhi ngajhi alif lam mim è lowar Ramadan ollè ghânjhârân 30, è dâlem Ramadan ollè ghânjhârân 30.000. Saè napa ta' saè? Mangkana ngajhi, bisa hatam sakalèyan, hatam. Ta' bisa hatam, saparo 15 juz. Ta' bisa 15 juz, pola bisa 10 juz. Ta' bisa 10, sajuz. Ta' bisa sajuz, matè, boy. Yâ, mon sajuz ta' bisa sabulân, apa èkalako? Ta' bisa sajuz, noro' ka masjid, lè, ka noro' ngajhi, noro' darusan. Kèng ghulâ messen è man-ka'dimman. Kèng mon darusanna pèlè, mon ta' patè lancar, dinah jhâ' ammèghân. Arapa? Mik jhâ' bânnya' sè ngèdingngaghi. Nomer duwâ', nèser sè adhânte'. Walladzina kafaru wa kadzabu bi abi. Sè nètènè nyambit bâdhuk bân Qur'anna jhâ' congè, ko'. Semua dilipat gandakan 1000. Kèng ta' nyamana Ramadan nèka, makè ghânjhârân ètèkel 1000, kalakowan dhusa ghu ta' ètèkel 1000 kèya, Ka'. Ca'na kitab Is'afu Ahlil Iman nèka bhâlâ, ternyata bânnè coma kalakowan ibâdâ, makè kalakowan ma'siyat padâ ètèkel 1000 kalè. Kaulâ bâri'-bâri' maènga' è man-ka'dimman. Mangkana sènga' tè-ngatè Ramadan, Bânnè coma bhâghus ta' ètèkel 1000, makè kajhubâ'ân ètèkel 1000. Mon sampèyan orèng kapèdhi mè' kabiyasa'an sabellum Ramadan ampo ngèco'an rebbhâ. Adâ' mon dinna', ta'? Adâ' sè adâ' sè ngèbâ arè' rèya. Tao lagghu. Sèra sè ampo ngarè' ngèco'an rebbhâna tatangghâ. Palakèng ta' bisa ambu total salama Ramadan prèi dâ' katè ngèco' sambel polè lagghu. Terrossaghi tong arè ngèco' jâ. Arapa? Ètèkel 1000, hadirin. Kalangkowan jhubâ' ètèkel 1000. Nèka bahayana Ramadan. Mangkana mon ta' bisa alako bhâghus, tèdung bhâi. Karna naumus shaimi ibadah, tèdungnga orèng apasa ètolès ibadah. Kèng coma makè tèdung ibadah, jhâ' pas tèdung kol 7 jâgâ kol 5. Mon pas jâgâ kol 5 makè cang-kocèng, mon dâ' iyâ makè engko' kowat apasa ko'. Kèng mon tèmbhâng alako dhusa, hadirin, bo, bahaya Ramadan nèka. Ètèkel 1000, bhâghus ètèkel 1000. Jhubâ' ètèkel, mon è lowar Ramadan, bhunten. Mon bhâghus ètèkel 10, mon jhubâ' pagghun sèttong. Arapa mon Ramadan nèka mon jhubâ' ètèkel 1000? Ta'dhiman li Ramadan. Amolja'aghi Ramadan kaulâ bân ajunan. Mangkana pasèra orèng mon sampè' ta' apasa è bulân Ramadan, mè' ta' apasa, bi ghairi udhrin syar'iyyin, tadâ' alasan, bânnè musafir, bânnè orèng sakè', bânnè kèng ta' mampu apasa, kèng la ta' apasa marghâna sengka. Pa ta' apasa, makè sataon dâri bulân Syawal ka sampè' bulân Rebbâ èghâbây kodho'an sè ta' apasa saarè, sacara ghânjhârân ta' dâpa', Ka'. Meskipun sacara otang ta' andi' otang mon la èkodho'è saarè. Kèng sataon èghâbây kodho'an dâri saarè sè lo' apasa tanpa udzur, pagghun ta' bisa majâr sacara ghânjhârân. Sakèng berrâ'na Ramadan nèka. Tapè alhamdulillah mon nèka pèdhi nèka. Apasa kabbhi. Sè apasa. Yâ enjâ' buk ca' ghulâ nolè lèbât è bun pasar Kapèdhi ka bârâ' ka tèmor. Molaè dâri Mekkasân, Kapèdhi, Buluto, Saronggi sampè' dâ' ka Mekkasân, Sumenep kottha. Alhamdulillah, salama bulân Ramadan bâru ngakan notop kabbhi. Mon ngakana, lèbât èrèng maso' ka budi dâ' iyâ. Teppa' ka bârung sundel bolong, dâ' adâ' atotop è budi bulong. Yâ lumayan lah, ètèmbhâng èbukka' dhâk-ngadhâk, ro. Lumayan. Kèng coma pasa'an nèka sè mabâtal bânnè coma ngakan. Bânnè coma ngakan, Ka'. Wusulu ainin ila ma yusamma jaufan. Setiap lobâng sè bâdâ è bâdân, mon èmaso'è bhârâng, bâtal pasana. Mangkana ca'èpon syi'ran Ki Busiri Sampang, "Asma Allah sè asèpat bellas tor asè, kaulâ mojhi kodhu ngangghuy atè sè bersè. Sè marosak pasa bâdâ 10 bârna. Nomer sèttong kamaso'an bâng-lobângnga." Engko'. Setiap lobâng sè bâdâ è bâdân, mon kamaso'an bhârâng, bâtal. Kopèng ècobek, ècolè' dâlem ghâllu, nyolè' kopèng dâlem ghâllu, bâtal pasana. Nyolè' èlong mon sampè' dâpa' ka khoisum, bâtal pasana. Lobâng napa'a bhâi mon èmaso'è bhârâng, bân. Iko. Mala mon madhab Maliki nèka acella'an nèka bisa mabâtal, karna è kanto nèka bâdâ lobâng nè'-kènè'. Asuntik, impus, ta' bâtal. Mè' ta' bâtal, yâ jhâ' dâ' lobâng rowa. Kèngèng lobâng. Yâ tao mon sè suntik èpaloros ka lobângnga. Kopèng maksodda, Bu. Ajiyâ, iko. La bâdâ pengobatan THT, telinga, hidung, tenggorokan, nè pengobatannya èsuntikaghi ka kopèng, bâdâ èsuntikaghi ka èlong, bâtal. Jhuwâ sè èmaksod èsuntik èpaloros ka lobâng. Sè laèn lo' tao ko'. Allahumma sholli ala Muhammad. La è lowar Ramadan coma ètèkel 10, hadirin. Pasèra sè abhâjâng è lowar Ramadan, abhâjâng fardhu, ètèkel 10. Mon saarè samalem abhâjâng lèma kalè, 50. Mon sè abhâjâng berjemaah, ètèkel 27 dârâjhâddhâ. Mon sè abhâjâng asiwakan, tambâi 70. Mon sè abhâjâng la andi' binè, tambâi 70. Ajiyâ mon binèna sèttong. Mon binèna tello', 210. Mon binèna empa'. Karembhuk lakèna, Bu, pola bâdâ sè. È Ramadan 1000, hadirin. Kalakowan sonnat ètèkel 1000. Kalakowan bhâghus ètèkel 1000. Kalakowan sonnat èghânjhâr fardhu. Kalakowan fardhu ètèkel 70. Pas ghi' bâdâ Lailatul Qadar polè. Wuh, nèka. Lailatul Qadar nèka bânnè maèn èbuwân ètèkel 1000, Ka'. Bânnè ètèkel 1000 kalakowan, tapè ètèkel 1000 bulân. Pasèra orèng sè ibadah teppa' ka malem Lailatul Qadar, maka ibadahna ètèkel 1000 bulân. Orèng sè darusan teppa' ka malem Lailatul Qadar, maka darusanna ka'dinto ètolès padâ bân adarusan 1000 bulân. Bârâmpa 1000 bulân? 83 taon 4 bulân abiddhâ. Pasèra sè atarawi teppa' ka malem Lailatul Qadar, maka padâ bân atarawi saabiddhâ 83 taon 4 bulân. Pasèra orèng sè asodâko teppa' ka malem Lailatul Qadar, padâ bân asodâko bân arè saabiddhâ 83 taon 4 bulân. Bilâ Lailatul Qadar? Ta' èkabâlâ bâktona. Arapa mè' ta' èkabâlâ? Mon bâktona èkabâlâ, rèng kapèdhi coma atarawi malem Lailatul Qadar. Malem laèn ta' kèra abhâjâng. Arapa? Anu apa solosowa sabulân? Mon abhâjâng samalem padâ bân abhâjâng 83, èngghi napa èngghi? Ngajhi la ngoca' èngghi kabbhi. Ta' kèra abhâjâng mon èkabâlâ bâktona. Akhèrra Lailatul Qadar nèka waktunya diirep. Waktunya diirep. Kenapa kok waktunya diirep? Biar kita tidak beribadah di malam Lailatul Qadar ettu. Ettok maksudnya. Ada apa? Embi' Kanjeng Nabi èpakon, "Taharrau Lailatul Qadr fi asyril awakhir min Ramadan." Sèndhemmin rèng kopèdhi, malem Lailatul Qadar nèka mon la 10 terakhir. Nèka jâgâ, mon la tangghâl 21 ka budi, torè sèndhemmè Lailatul Qadar. Lailatul Qadar nèka biyasana toron tangghâl 20 ka budi. Mangkana Kanjeng Nabi mola tangghâl 21 sampè' tangghâl 30, nèka syadda mi'zarahu. Kanjeng Nabi mola tangghâl 21 ka budi bulân pasa, syadda mi'zarahu, masekken sarong. Napa sè èkoca' masekken sarong? Ta' asarèn bân rajina mola tangghâl 21 ka budi. Fokus ibadah, fokus ka masjid, fokus i'tikaf. Kanjeng Nabi mola tangghâl 21 ka budi, syadda mi'zarahu, èpasekken sarongnga. Artèna ta' asarèn bân rajina. È kapèdhi jhâ' makè sarongnga sekken sè lebbhâr èbukka'. Merrè. Ango'an sarongnga palorga kor sè lebbhâr jhâ' li-ghuli. Mangkana rèng kona kapèdhi nèka lambâ' mon malem 21, Ka'. Mon malem 21. Karena Lailatul Qadar nèka cem-macem. Kalau penuturan Al-Habib Abdullah ibn Alawi Al-Haddad, pengarang Ratibul Haddad, kassa'. Dhâbuna Al-Habib Abdullah ibn Alawi Al-Haddad, "Lailatul Qadar itu turun pada malam Jumat yang bertepatan dengan tanggal ganjil setelah tanggal 20." Mon marè tangghâl 20 bâdâ malem Jumat, pas tangghâl teppa' ka malem tangghâl ganjil, nèka Lailatul Qadar. Berarti tangghâl 23 ri'-bâri'. Kalau ikut pendapatnya Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, Lailatul Qadar nèka èbitong dâri nampanè pasa. Mon pasa sè ètampanè teppa' ka arè Kemmis, Lailatul Qadar ka'dinto ghâgghâr teppa' tangghâl 25. Nèka ca'èpon Imam Ghazali. Sementara Muhammad ibn Idris ibn Abbas Asy-Syafi'i, Imam Syafi'i adhâbu, Lailatul Qadar ka'dinto toron teppa' è tangghâl malem 27. Malemma bisa saja. Atau ta' menutup kemungkinan Lailatul Qadar nèka malem 29 ghu' malem, hadirin. Mangkana, mon la sabulân atarawi ta' ambu sakalè, pastè tapakpak ka malem Lailatul Qadar sala sèttongnga. Amin, kote. Bu, teppa' ka rèng apa dinna' rè pajhâ' dâjâna ghâllu. Èbâ du'aaghi cengngeng. Mon ngantok, mayu molè. Apa nyaghu ta' lesso maghi ghulâ ghi. Jhâ' ghulâ berangkat ghellâ' kol 7 pagi, Ka'. Apoter ka Sampang. Dâri Sampang, pas ngallè bâdâ dhuhur ka Dungkèsan. Bâdâ asarra ngèssè'è è dhaèra Pamekasan. Marè Isya, pas ka kanto. Ghulâ dâgghâ' atarawi la onna jâ ghi' buru. Atarawi neng Pa' Bighi ghulâ ghi'. Ghi' lanjut dhâggi'ân polana nyapo è roma. Molè ka roma nèka dâpa' kol 3. Ajâ mon ana' ngèdhing ta' mèlo ka embu' engko'. Ca' ghellâ' mon bâdâ sè endâ', mayu. Ca' ghellâ' engkabin bi' ko' marèn kakè. Hah? Ayo, kok, iyâ, tèngghu. Nah, bâdâ sè mor-omor 25, dâ' iyâ, no. Nah, bâdâ janda nganggur omor 22, nè. Maghi janda mon omor 50, sapora. Nah, ta' alar-kalèra ka puskesmas. Marè bâto' mencret. Dina. Aku ganggu abâdâna. Napa? Dhâddhi, mon ta' 21, 23, mon ta' 23, 25, mon ta' 25, 27, mon ta' 27, 29. Mangkana orèng kapèdhi nèka po-seppona lambâ', mon la malem 21, pas nyambelli ajâm, Pak. Lambâ' zaman ghi' kona ghi' laèp, nyambelli ajâm, terraghi ka tatangghâ bân nasèng. "Apa rè, Bi'?" "Malemman, Cong." Bâdâ sanèka, kèng. Apa malemman? Malemman jâ' amalem Lailatul Qadaran. Polana mon asodâko teppa' ka malem Lailatul Qadar, ètolès padâ bân asodâko bân arè saabiddhâ 83 taon. Dhâddhi orèng kona kapan malem 21 nyambelli ajâm èkèrèmmaghi ka tatangghâ. Samangkèn, alhamdulillah, ca'èpon pagghun. Malem 21, pagghun nyambelli ajâm, kèng èkakan dhibi'. Bhender. Oh, ngoca' bhender. Lambâ' malem 21 nyambelli ajâm, malem 23 terater polè, Bibi. Apa polè, Bi? Malemman polè, Cong. Malemman, marè kan, marè bâri'. Iyâ, Na', mon bâri' lopot malem 21, pola Lailatul Qadar malem 23. Bâri' ro kan malemman jhuko', malemman nasè'. Arèya, Bi? Arè pelotan, Cong, malemman pelotan. Ater pelotan, pan tangghâl 23. Pas ènyamaè malemman, bhender, ghi. Malem 25 terater polè. Apa polè, Bi? Malemman polè, Cong. Èterraghi, enga' lontong, ro. Kapan ètengghu ternyata pelotan sè bâri' ta' èabi' èpaès. Abuh, èbungkos bân dâun ghedhâng, tèghâ potton celleng dâun ghedhâng. Pelotanna gerra. Kapan èkèkkè' pelotanna ta' èkollè ghighi colpak. Oh, orèng lambâ' nè mè' ta' salamet, mè' ta' maso' sowarghâ. Mandhâr bisa anèddhâ ka bâbâna nè. Amin, ko, Bu. Arapa mon akebbi' kakè, Bu? Mè' pasti mon jago, mè'. Jhâ' la karo ngoca' amin, lho, Ka. Dinah ko' sakandhâ, sampèyan tinggal narèma sè è bâbâ, jhâ' pacangko' kabbhi. Tinggal ngala amin, amin, dâ' iyâ. Palè du'aaghi jhâ' amin, dâ' iyâ. Mandhâr bi' Allah ètarèma'a kabbhi, amin. Lah, iyâ, dâ' iyâ. Kan sanèka kan semangat. È attas dâ' pacang sè è bâbâ. Mon sè è bâbâ semangat, mathengkeng kèya sè attas dâ' iyâ. Bâ pidato, pentong bhendhi bi' ko' aghi dhâggi'. Mon sè è bâbâ, wah, alettek enga' ajâm potè, matè rowa. Pon, sè partama èdu'aaghi. Pasèra sè èdu'aaghi? Pasèra sè èdu'aaghi partama bi' Malaikat Jibril? Orèng sè nyapo' Ramadan tapè dusana ta' èsapora. Padahal koduna èsapora. Pokokna dhâggi' malem tellasa nèka, dhân kaulâ yakin, haqqul yakin. Orèng kabidhi nèka dâlem kabâdâ'ân bersè, akadhi èdhâbuwâghi, "Kayaumin waladathu ummuh." Padâ bân bhâji' anyar rembi' polè. Amin. Mon la ka Allah dusa nèka tadâ', karè ka tatangghâ mènta sapora, Ka'. Mangkana pas asalaman ka tatangghâ mènta sapora. Arapa mènta sapora ka tatangghâ? Ka Allah dusana la tadâ' sampèyan. Meskipun sampèyan ghi' ta' maca istighfar. Bi' napa sè èpatadâ'? Bi' Ramadan nèka èpatadâ'. Akhèrra ka tatangghâ, "Ja'alanallahu wa iyyakum minal aidina wal faizin." Samoghâ bi' Allah kaulâ bân sampèyan minal aidin, èpabâli polè ka soccè, wal faizin, èpadhâddhi orèng sè bhâjjhrâ. Mangkana, minal aidin, wal faizin, wal bodreksin, wal panisilin. Èpessen bi' sè binè', "Mas, habis Lebaran jangan lupa kembali ke Fitri, ya." Binèna nyamana Fitri. Tako' entar ka Dewi. Salaman. Asalaman napa? Untuk membersihkan diri sebagaimana dosa kita sudah diampuni Allah. Maka ka tatangghâ pas mènta sapora. Mon la ka Allah èsapora, ka tatangghâ asalaman, bu ghemmet kadâ' dusana. Mènta sapora ka tatangghâ nèka ada dua versi. Mon dhâbuna Imam Syafi'i, Muhammad ibn Idris ibn Abbas Asy-Syafi'i, mènta sapora ka tatangghâ nèka kodhu kabâlâ dusana, Ka'. Mon ta' èkabâlâ, ta' èsapora. Sapora, Bu', yâ. Kakè bi' ko' toman èrasanè, kakè calèpèr. Kodhu kabâlâ sanèka. Èngghi, nèka ca'èpon Imam Syafi'i. Dhâddhi mungkin mènta sapora, Bu', yâ, engko' toman sala. Iyâ, Lè', ta' èsapora. Nèka ca'èpon Imam Syafi'i. Dhâddhi kabâlâ, "Bu', saporana yâ, kakè bi' engko' tomanè rasanè, kakè bi' engko' èkabâlâ calèpèr, mon akandhâ cè' bânnya', kan lo' padâ bân engko', mon engko' kan ta' patè calèpèr, sè engko' mon akandhâ kan sakejjhâ', Bu', kakè bânnya' mon akandhâ, yâ padâ calèpèr, mon dâ' iyâ, yâ." Kan bâk sè molè buru akandhâ nèka ta' ghi, Bu'? Padâ makè è Bhângkalan. Jhâ' terro kadhâng mon la ra'-para' tellasan nga' mangkèn nèka, amolè ghi' tangghâl 25, tarètan. Kalambhina la ta' èkastok. Lè' sèyapaghi, bân bâdâ tamoy èangka'aghi. Arèya, Lè', tang kalambhi engko' sè mellè bâri' è pasar, Lè'. Bi' engko' bârâna kan jhâ' nong ta' èpapadâ, Lè'. Jhâ' dhing messen pa ta' ollè online ko', iyâ ta' patè cocok, coma nè padâ remma'a polè. Bi' engko' èkabâlâ tokang sè kotta soro parapat na' kertas, Lè'. Jhâ' dhing bârâna engko' celleng, Lè'. Arèya bârâna bâk sè motowa, ta' lebur bâk sè mo èlang bi' engko'. Mangkana, Bu'. Jhâ' akopa' kakè sè èkoca' rè, Bu'. Bisa ta' totodus teppa' ka rèng binè' apa dinna' rè? Ajâ mon bâdâ orèng kabâlâ, mon tadâ' orèng, yâ dâ' kaca. Saarè yâ dhi lèma kalè. Abu sè masang kodhung satengnga jam ta' marè. Kodhung ngetthok. Mon sampè' èrasanè nèka, naghin ka mènta sapora. Saporana, Bu', yâ, kakè bi' engko' èrasanè, kakè bâk lètèr. Kodhu kabâlâ sanèka. Kakè bi' engko' èrasanè lètèr. Mon ta' èkabâlâ, ta' èsapora. Nèka dhâbuna Imam Syafi'i. Lah, Imam Syafi'i itu punya guru namanya Al-Imam Malik. Imam Malik ini pendiri madhab Maliki. Ca'èpon Imam Maliki, mènta sapora nèka iktifaan bil ijmal. Mènta sapora nèka kol-bungkol bhâi, jhâ' kabâlâ kabbhi. Arapa? Mon èkabâlâ èsapora enjâ', ètapok èngghi. Lah, ca'èpon Imam Syafi'i kabâlâ, karna mon ta' èkabâlâ tako' ta' èsapora. Ca'èpon Imam Malik, "Enjâ', cokop." Kol-bungkol bâlâ. "Ka', song-kosong." "Iyâ, Lè'." Bal-balan. "Bu', mènta sapora, yâ?" "Iyâ, ko' mènta saparo, Lè'." Cokop, nèka ca'èpon Imam Malik, jhâ' kabâlâ kabbhi, mon èkabâlâ kabbhi, Bu', èsapora enjâ', tokar marèn. "Sapora, Ka', ko' toman sala, Ka', Ka'." "Iyâ, Lè', patang sapora, ko' kèng tako' sè ngabâlâ lambâ', Ka'. Kèng sapora, Ka', iyâ." "Iyâ, sapora, Lè'. Apa sala kakè, Lè'?" "Ko' lambâ' toman nyèyom binèna kakè, Ka'." Wo, rèya sè la ta' èsapora, èngalla'aghi perang sèlèng ka dâlem, rèya. Mangkana ca'èpon Imam Malik, "Pon, kor la mènta sapora cokop." Ngghi. Mon dhusa, kèng mon toman ngala' dhing tatangghâ, naghin pabâli, Ka'. Maghi tèghâ ngabuk sè mènta sapora, mon ta' èpabâli sè ngala', ju billahi ta' èsapora. Toman la'-ngala' dhing orèng, pabâli ghâllu, mon bhârângnga bâdâ. Mon bhârângnga tadâ', ghântè'è pèssè. Mon pèssè ta' andi', pènta halalla. Sapora, Ka', yâ. Ko' lambâ' toman malpal tabunanna kakè. Toman alandhu' tabunanna kakè, saporana, Ka'. Lambâ' jhâ' ta' tao, Ka', ko'. Iyâ, Lè', sapora. Bânnya', Lè'. Dhiddhi', Ka', nèng 4 mèter. Ka tèmor la 20 mèter, Ka'. Ca'èng sè andi', ajâ bânnè malpal ngallè tana jâ, Lè', nyamana. Yâ, mon sajiyâ, Lè', yâ naghin 20 juta. Yâ, ghântè'è. Mon ta' èghântè'è, ta' èsapora, hadirin. Mandhâr bi' Allah èsapora. Ghi? Mandhâr padâ èsapora kabbhi. Di hari raya, miskin dan kaya. Adhu, manterrossaghi dhâggi' dhâddhi orkes pangajiân. Ghâbây tambâna tatondhu. Sè kemma sè ngantok jiyâ. Mara mon terro binara dâ' enna' èpamanjhengnga bi' ghulâ. Insyaallah ngantok ka burung aghântè kemmèna nempes marèna. Adâna. Aghi' èkabâlâ tatondhu sampèyan. Yâ la, mon bâdâ akandhâ ngantok, ghulâ sè cè' ngantok ka mangkèn. Ngantok kèng jâ-kajâ, ghi' èpamarè, ghi' padâ pa' sajjhâm ghulâ. Sajjhâm billahi molèya marèna ghulâ. Korangkè-korangkè dâ' remma. Yâ pidato ghu ta' sajjhâm, Bu'. Bârâmpa pidato, bârâmpa jhâm, nè? Tello'. Apidato dâ' iyâ 3 jhâm. Akandhâ kadhibi' tambu sakalè 3 jhâm, dhi. Adhu, sapora, Bu', mon 3 jhâm jhâ' ngonjhâng kèyaè, ngonjhâng diesel bhâi, yâ. Ah, la pettè' odi'i, kèdingngaghi sampè' sobbhu, dud, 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 dâ' iyâ. Hanya ghu ta' ngabuk ngararè ngoca', wah, sajjhâ. Hah? Lagu. Apa ghellâ' rowa? Allahumma sholli ala Muhammad. Barang siapa yang, apa bahasana, yang nyapu dâ' remma. Barang siapa yang memasuki Ramadan, tetapi dosanya tidak diampuni Allah, dalam artian pasana ta' cokop sarat, otabâ ta' apasa, otabâ apasa tapè ma'siyat pagghun ajhâlân, èdu'aaghi bi' Malaèkat Jibril, "Mandhâr jhâu dâri rahmat, mandhâr jhâu dâri sowarghâ. Samoghâ ta' teppa' ka rèng kapèdhi." Amin. Ini yang pertama. Yang nomor dua, apa kata Malaikat Jibril? "Ba'uda man dzukirta indahu wa lam yusalli alaika." Yang kedua, Nabi Muhammad, saya doakan, barang siapa ada seseorang yang nama sampeyan disebut di sampingnya, lalu dia tidak membaca sholawat kepada sampeyan, saya doakan mudah-mudahan jauh dari surga, masuk neraka. Orèng sè mèreng asmana Kanjeng Nabi, pas ta' èbhârengngè kalabân sholawat, èdu'aaghi mandhâr maso' naraka. Mon Madhurâ, asli aman. Napa-napa polè bâdâ asmana Kanjeng Nabi ta' maca sholawat. Jhâ' tèyap bâdâ acara pastè bâdâ sholawat, dâ. Èngghi. Mon molotan bâdâ sholawat, ta' ghetton ghulâ, Ka'. Acara Nuzulul Qur'an bâdâ sholawat, dâ. Acara haul bâdâ sholawat, dâ. Acara imtihan pastè bâdâ sholawat, dâ. Adâ' è Madhurâ nèka orèng sè ta' maca sholawat. Kabbhi maca sholawat. Kèng tor kadhâng bâdâ sè sala kapra. Di attas ngoca', "Shallu 'alan Nabi Muhammad." Ah, è bâbâ pas nyambit, "Shallu 'alaihi." Anèka nyamana padâ nyoro. "Shallu 'alan Nabi Muhammad," maca sholawat kakè. Ca'na sè bâ', "Shallu 'alaihi." Iyâ kakè maca sholawat. Karna tembhung nyamana nèka sala. Coma la dhung-kadhung karè kabiyasaan makè sala ta'. Dhâddhi mon shallu 'alan Nabi Muhammad, shallu nèka amar. Shallu, maca sholawat sampèyan, 'alan Nabi Muhammad, dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Pas èjâwâb, "Shallu." Iyâ kakè maca sholawat. Anyamana kan dhunjhângan, yâ. Dhâddhi, "Shallu 'alan Nabi Muhammad," jâwâbânna, "Shallallahu alaihi." Bânnè "Shallu alaihi." Tapè shallallah, samoghâ èparèngana rahmat sareng Allah, alaihi, attas Kanjeng Nabi. Nèka nyamana maca sholawat. Coma la dhung-kadhung sala kapra, kapra sala. Molaè dibun bârâ' ngalam ka bun tèmor alam, kabbhi nèka. Ta' parcajâ, pèrengngaghi ghu-lagghu. "Shallu 'alan Nabi Muhammad." Langsung shallu alaihi. Padahal èbâlâi ghi' bhuru. Langsung ngalto' shallu alaihina. Kenapa? Itulah yang dinamakan ilmu ketumanan. Ngghi? Ilmu apa? Ilmu ketumanan. "Idza kanat tuman, fakana nyaman." Mon la toman nè, aduh, lesso. Mandhâr bi' Allah, sadhâjâ sè hadir èpasalameddhâ. Amin. Mandhâr kaulâ bân ajunan kalowar dhâri Ramadan dhâlem kabâdâ'ân èsapora. Mandhâr sadhâjâ sè hadir èpadhâddhi orèng sè ahli maca sholawat. Sholawat, sholawat, buk, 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 oi, buk, oi, oi. Mon terro tekka' hajhât maca sholawat. Sampèyan sè lakè' terro ta' abinèya polè, maca sholawat. Ongghuwân. Ta' osa sampèyan pas kèr-pèkkèran, ta' osa. Ta' osa pas ngecek HP, ta' osa. Maca'aghi sholawat. Ghi. Pasèra orèng sè maca sholawat, bârâmpa? Bân marè abhâjâng maca sholawat 100, maka lakèna sampèyan ta' kèra aobâ atèna dhâri sampèyan. Maca sholawat, "Ka', sampèyan mon terro abinèya polè, sè binè' mon terro ta' pegghellâ," sèn. Iyâ marji, iyâ sè padâ iyâ dinna'. Mangkana karo sampèyan to sè èbâlâ'âna, sè lakè' ta' èbâlâ'âna dâ' iyâ. Bulâ dinna, Ka'. Ngonjhâng sè laèn ghu-lagghu, Ka'. "Idza kunta fi amrin wa dhiqta bihamlihi, وأصبحت في عسر وأمسيت بالفرج، فصل على المختار من آل هاشم كثيرا فإن الله يأتيك بالفرج. Sampèyan ruwet, sompek, bânnya' masalah. Alako ta' lem hasèl. Coba pabânnya' maca shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Sadhâjâ urusanna sampèyan bi' Allah bhâkal èpaghâmpang. Hadirin, sè neggu' mik rèya. Dân ghulâ nèka, dân ghulâ ta' kandhâ'â laèn. Ghulâ nèka sampè' mangkèn mè' sè ghâdhâ pa' KKPD tèghâ èjhâng-onjhâng nèko, buh, murni marghâna shalawat, Ka'. Kèng ghulâ lambâ' sè maca shalawat bânnè kèng marghâ terro èonjhânga, bhunten. Èngghi, ghulâ nèka ana' orèng malarat, Bu. Ghulâ nèka poloso' ngadâlemman bân KPD rèya. Nyono' ngadâlem ghulâ. Bangladesh, Bangkalan Desa. Ngadâlem ghulâ poloso', asli rèng ghunongnga ghulâ. Kèng ghulâ mon acarèta ka sampèyan ghulâ rèng ghunong, empèyan ta' kèra parcajâ polana mowa ghulâ nga' rèng Jakarta, kan, dhâddhi bâk semmo. Soro kanto ètokarna kè bi' ghulâ, ta. Anè mala obâ pangajiân, obâ kèkèdhân bhâi mayu. Ta' parcajâ sè la peddhâng mowa-mowa Ahmad Dono nga' rèya. Oh, iyâ. Iyâ, iyâ, iyâ. Ana maso' TV. Kemma mè' ta' terpotra TV nèka. Ghulâ nèka rèng dhisa, Ka', rèng poloso'. Ana' rèng malarat. Ghulâ mondhuk nèka dhimèn ta' èrèm-kèrèm, adâ' sè ngèrèm. Èngghi jhâ' rèng lanang rèng malarat, rèng seppo noro' akaluwarga polè ka Jhâbâ. Sè èkèrèmmaghina tadâ'. Dhâddhi mon ta' andi' pèssè ghulâ plèman dhi pondhuk nyarè otangan ka tatangghâ. Dhâddhi pondhuk nèka ghulâ enga' ka malarat abâ' nèka pas sèttong kèyaè bâdâ bherri' mal-amalan mon terro soghi ro maca sholawat. Wah, cocok ca'na ghulâ bâdâ mal-amalan soghi nè. Bân arè èpakon maca sholawat 1000. Sholawat, sholawat napa bhâi? Bu ghulâ molaè nèka haram bân arè maca sholawat. Terro syafaat, terro soghiyâ. Yâ, jhâ' ghi' lambâ'-lambâ' nèka ghulâ ghi' kènè', Bu. Mangkèn kan pagghun kènè'. Kèng jhâ' la ghellâ', Bu. Arè sè kènè' karo bhungkana, Bu. Anu, anu, kan kènè', nya, mon ta' parcajâ, mayu, jhâ' ghi'. Nah, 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 anu, kan kènè', ya, jhâ' ghi', kan. Oh, anu. Enta' janda ghellâ' kènè' ghi'. Nah, di sana. Malè tao buktèna marèna, na'. Aji, ya, Bang, ya, ini ya, kè, dâ' iyâ, kong. Soro molaè kadâ', Ka', sè ngoca' ghi' ghuru, Ka'. Panitia, panitia, nyarèaghi sepèda, panitia, terraghi, panitia, ya. Sapora ghu'-lagghu' mon ngonjhâng ghulâ polè sè ngajhâk bâgintar sè ngoca' ghi' ghuru, ya. Talè'è ka bhungkana pao bhâi. Bu teppa' karè ngapa mè' cè' sarana dâ' iyâ dinna' nè. Dhâddhi ghulâ pakon maca sholawat, hadirin. Ghulâ bâkto nèka maca sholawat. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bân arè maca 1000 ghulâ. Alhamdulillah. Kalabân barokana sholawat. Ghulâ kalowar dâri pondhuk nèka pagghun ta' andi' ponapa, Ka', ghulâ, Ka'. Kalowar dân ghulâ taon 2015. 2015 dân ghulâ kalowar, nèka ghi' ta' andi' ponapa sakalè. Pas abinè ghulâ, abhâkalan 6 bulân, burung. Sè binè' tandhâ. Mellas lambâ' ghulâ. Mon nèka lambâ' maca sholawat, lagu sholawat, ghulâ dâteng dâri pondhuk bânnè sholawat. Kalamun tika ta' nèser. Kalamun tika ta' senneng. Anapa mè' ghi' ajhulutana? Akadhi aparèng pangarebbhân dâ' abâ' bulâ. Seddheng bulâ pon la nèser. Seddheng bulâ pon la senneng, dhika pas majhâu dâri bulâ. Ta' peddhâng marghâna, dhu dhika sè mapotos tarèsna, dhikana dhu tèghâna. Biasa aja kali. Emang gua pikirin. Tandhâ'. Ngara mangkèn ngatèla' ghulâ YouTube, ma' jân ghântheng ngara. Iyâ, palèng èkowa. Bâ, jhâ' ghulâ nang rèng malarat, Ka', pas bhâkalan ta' èghendhâ'i. Lo' nabâng ghulâ, Ka'. Ta' nabâng. Apa sè adâ' sè èkamodâna? Iyâ, karo modal ghântheng kan ta' cokop. Tong sakalè. Soro molè kadhâ' kènè. Tapi ghulâ tanya'aghi, "Arapa, Lè', mè' tandhâ' ka engko' ghellâ'?" "Mohon maaf, Mas, kau terlalu tampan bagiku." Nèmbâ' rèng binè' polè, "Abbhu, atellasan." "Mohon maaf lahir dan batin." Sala ta' ètarèma bâdâ iyâ, ko'. Oh, ko' mènta pendhâ'. Ya Allah, mangkèn la mellas ca'na ghulâ sala abâ' malarat mènta parabbhâna binè' tadâ' rèng endâ'. Lem. Tamba, akhirnya ghulâ manabi' bâ' bâdâ sèttong sè endâ'. Nèka sè pas èkabin bi' ghulâ. Ca'na ghulâ tèghâl nyarè sè bâk-beccè' ta' ètarèma. Dina kor la binè' ko' bi' ghulâ. Kèng enjâ', Bu. Tang binè raddhin. Wah, ta' parcajâ sampèyan. Raddhin. Yâ, adâ' polè. Sè endâ' karo jiyâ. Nèka sè endâ'. Mangkana sampè' mangkèn ghulâ hadirin, sapora, sapora, sapora. Dan ghulâ sampè' mangkèn mon ngatèla' rèng binè' raddhin, jhâ' rèng lakè' normal bânnè kèng ta' lebur. Sè pahabur-leburna polè ghulâ ta' tèghâ kanè' binè' nèka. Anapa? Adâ' rèng endâ', endâ' kadhibi' lambâ' nèka. Dhâddhi mangkèn aku tak tega untuk melukai perasaan dan hati. Sapa mon nyowèk kowat Kebun Tèmor jâgâ? Dan ghulâ kabin 2015, dan ghulâ ghi' enga' roma ta' andi' ghulâ ghi'. Roma ta' andi' ghi' ngampong roma ghulâ. Akhèrra pas aotang sepèda ghulâ. 11 juta. Nèka sè èghâbây pa'-tompa'an pon. Malem nompa', malem colo' yâ. Sèyang nompa' sepèda nèka, malem ghi' nompa' sepèda kèya, pagghun. Ah, rèya hok-hok, ghi' ngèdingngaghi ghâllu. Akhirnya, ghi' kèng pagghun ghulâ maca sholawat, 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 sholawat. Èbâca pagghun sholawat. Ghulâ molaè adhâghâng bâkto nèka. Akhirnya ghulâ molaè juwâlân. Ghulâ akhirnya usaha napa ca'na ghulâ sè ghâmpang. Aku, ghulâ pas juwâl lèlè. Juwâl lèlè. Dhâddhi, bânnya' rèng mellè ka roma. Pan mellè ka sèpa mènta nomer HP ghulâ. Mènta nomer HP enta ko' ghulâ ghu' messenna polè. Ètolès bi' ghulâ 08233. Ènyamaè, èjhelling bi' ghulâ. Ko' ta' ènyamaè Kholil Lèlè ghulâ. Huh, papan ta' kaè ongghu ca'na ghulâ orèng. Wah, terkenal Kholil Lèlè ghulâ. Oban abit pas rogi pon lèlèna pas èlang. Sala ghulâ ènyamaè Kholil Lèlè, lèlèna ghemmet, rogi du kalè ghulâ, Ka'. Terkenal lè. Iyâ kan, Kholil sèra, Kholil sèra. Ghulâ nèka tako' campur bâ' ènyamaè Kholil Lèlè ghulâ. Ambu ghulâ adhâghâng, ambu. Rèng-sabhârâng sè èkalako ghulâ. Pagghun dâlem kabâdâ'ân mellas. Baru akhirnya pas bâk molaè bâdâ pangajiyân, bâdâ rèng. Padahal adâ' ghulâ nèka MC. Onèng MC. Modal colo'. Penata acara nèko. Èngghi kan ghâmpangan MC, Ka'. Bân pidato nèko polana sakejjhâ'. Kèng malar ta' MC nèko kodhu bâdâ ghâyana. Dan acara selanjutnya, yaitu adalah Bâdâ dâ' iyâ nèro. Dhâddhi bâdâ mo'-mako'mong. Dan baiklah para hadirin yang berbahagia, pada kesempatan kali ini, Orkes rèya mon bânga' rèya. Dhâddhi, molaè dâri MC, akhèrra bâk molaè ngèssè'è, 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 akhèrra wah molaè èyonjhâng, èyonjhâng, èyonjhâng. Alhamdulillah, hadirin. Alhamdulillah. Tahaddus bin ni'mah. Tahaddus bin ni'mah kalabân barokana sholawat. Dan ghulâ mangkèn, mon karo sè èkakana ta' korang, Ka'. Dan ghulâ ta' nemmen padi. Dan ghulâ ta' nemmen padi. Kèng makè ta' nemmen padi, ghulâ sè ngakana ghulâ ta' malarat. Mè' ta' malarat sè ngakana. Ècolo' ta' bi' mor-komor. Bhunten, ghulâ makè ta' nemmen padi, ghulâ bherrâs èghibâi. Ghulâ ta' toman ngakana è roma. Dhâddhi, alhamdulillah. Mangkèn roma ghulâ andi' dhibi' pon. Dhâddhi, mala roma ghulâ andi' tello'. Sè sèttong èkennengngè, sè duwâ' kosong. Ayo, Lè'. Kalabân napa? Kalabân barokana sholawat, hadirin. Barokana sholawat. Ghulâ mangkèn ta' akandhâ bânnya' masalah sholawat. Kèng mon sampèyan masa', oddhiyaghi sampèyan maca sholawat. Empon jhâ' nya'-bânnya' niyat sampèyan. Terros syafa'atta Kanjeng Nabi, ku ta' kabbhi nabâng sampèyan dhâggi' nèka. Dhunnya nabâng, pangkat nabâng. Iyâ bânnè pas langsung bâdâ proses, Ka'. Artèna, sholawat nèka usaha batin, usaha zahir kodhu alako. Bânnè pas, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala," pas ghâgghâr jeddhur pèssè. Mon karènèngan matè. Enten, tapè min haitsu la yahtasib, dâri jhâlân sè ta' èkasangka. Sanèka, lho. Makè ghulâ bânnè ngangghuy kun fayakun, hadirin. Enten, bâdâ proses. Ghulâ ambu taon 2015, baru sampè' mangkèn, alhamdulillah, molaè andi' roma dhibi'. Dâri 2015 ka mangkèn, 8 taon, 12 ghulâ lambâ'. Dâ'-adâ' ghulâ pangajiân nèka lambâ' ta' amobilan, asapèdaan. Padahal dâri compo' nèka tempat pangajiân nèka parjhâlânan 2 jam satengnga, asapèdaan ghulâ. Ngèbâ Jupiter, ro. Mon sèyang, panas ghulâ. Ghi' lagghu mangkat konèng, molaè lem-malem celleng. Bi' arè, ro. Mangkat kerrèng, molè ojhân, aca-bâcca. Sambi ro' jhâlân, sambi alagu. Panas kepanasan, hujan kehujanan, demi anak istri rela kujalani. Aku langkahkan kaki mencari rezeki, kalau sudah kaya mau kawin lagi. Enten. Ta' èkabâlâ, saya itu tipe laki-laki setia. Setiap tikungan ada. Ha, ayo mon terro dhâddhi mardu'â, Mas. Ayo tolès tang nomor HP 0823 3264 164 semua. Haji ya, weh, aku udah iya aja ya. Apalagi ada bâlâbân but-embut samonya. Pon, terakhir. Haram telempas. Terros-terros ya kok. Yang mau nikah mayu ngene apa kok. Terakhir, èdu'aaghi bi' Malaikat Jibril, "Man adraka walidahu wa lam yudkhilahul jannah." Èdu'aaghi jhâu dâri sowarghâ, èdu'aaghi ta' maso' dâ' sowarghâ, jhâu dâri rahmat. Pasèra orèng sè nyapo orèng towa duwâ'âng? Ternyata orèng towa duwâ'âng ta' bisa adhâddhiyâghi orèng nèka maso' sowarghâ. Dâ' remma? Langka. Dâ' remma? Korang ajhâr. Dâ' remma? Masakè'. Ya, biyasa atokar bân rèng towa. Lebbi rèng apolong biyasa atokar. Kèng torè marè atokar pabeccè' polè, marè bahasa kasar, pabhâghus polè, paghântheng polè. Mè' kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng salamet. Dhâddhi orèng bhâjjhrâ. Dhâddhi orèng tekka hajhât. Karna rèng towa nèka jimatta kaulâ bân ajunan. Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin, sapa ora acarèta man ka' kemman ghellâ' ghi' dâr nyaladâ. Hah? Korang? Ya ngonjhâng polè, Ka'. Ayo patoto ka satèya dâ' iyâ. Hah? Apana sè tambâ'ân ajâ, Ka'? Ghulâ nyangghu sè pèssèyan bi' sampèyan. Ghulâ palèng anti ka sè pèssèyan, Ka'. Mèlè kabelli ta' parlo. La molaè mayu. La lesso. Iyâ, mon sè bâbâ terros nyangghu ta' lèca' è attas rè. Bâbânnè è attas dinna' rè maksodda nyangghu ta' apa. Pon, saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Sapa ora? Manabi bhâsana ta' tersusun, manabi dâr-nyaladâr, rata carèta ghellâ', tadâ' laèn maksod carèta dân ghulâ. Tapè samoghâ dâri carèta nèka bisa èkala' manfaat bân dhâddhi lan-jhâlân semangat dâ' ka ajunan. Ongghuwân, ongghuwân, mon urusan bân shalawat nèka bhunten, ghulâ ta' mangmang sakalè mon shalawat. Pokok mon sampèyan bânnya' masalah, bânnya' wet-ruwet, pabânnya' shalawat, pabânnya' shalawat. Jhâ' kobâtèr bi' Allah bhâkal èparèngè jhâlân kalowar kalabân ghâmpang. Amin. Allahumma. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta. Wah, ero tutup, Pak. Ya, nya, biasana ghulâ compo' tokang bukka' ngetto lo' toman nutup kan, ya. Pangajian, Bu. Ngèrèng. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين wa afiyatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fir rizqi, wa taubatan qablal maut, wa maghfiratan ba'dal maut, wa rahmatan 'indal maut. Allahumma hawwin 'alaina fil maut, wan najata minan nar, wal afwa 'indal hisab. Allahumma akhtimna bi husnil khatimah, wa la takhtimna bi su'il khatimah. Waj'al akhira kalamina 'inda mautina bi qauli la ilaha illallah. Allahumma taqabbal minna siyamana wa qiyamana wa salatana wa ruku'ana wa la tadrib biha wujuhana ya ilahal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ka', nyo'on sapora sadhâjâ, Ka', ghi. Bânnya' ghâjâ', tèngghâl Hotma Sofa bâdâ makadar. Jhâ' ghâjâ'ân buwâng ghus-bhâghussa sè tello' nèka kènga'è, yâ, Bu'? Dhâddhi, kala' sambi èghâjâ'i kèng ma'lè ta' ngantok. Tèngghâl ghâjâ'ân buwâng palèman sè tello' kènga'è. Dhâddhi, mon tanya'aghi, "Apa kana' koca'na?" "Tello', Lè'." "Apa'an?" "Tao." Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Burung beo, burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. Akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.